Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Laqkhaq caer ma laq? Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Iqnan, Dov-ir sanqbof deuvma 27, arlawq, guiqshuir lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir smr jeq garkawv nga. Dov-ir sanqbof deuvma 27, arlawq, ในอพยพบทที่ 27 ก็มีสามเรื่อง เรื่องของแท่นบูชา ลานพลับพลา และน้ำมัน arlawq. Teumirnae aergar nae dzawgeuf-eu. Aerkhawf, aqbar barma yahaw nar, Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma, arlawq. Hae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-aq smr jeq, ngar nawmaf-anr kakhof ma. Teumirnae khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-aq. Khoernar, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aqyawfmaf-anr zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-a. Hae nar nymq-mr deuvma, Dov-ir sanqbof deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq pyeufle-eu laer aqyawf nymr, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae tsovle-aq, Miqyaer-euq nymr-anr aqjeq laer kur-a laer, saqpar saeqghawv laer kur-a, arlawq. Nar, arnan Sawrlaqmoq zir, Daqbir-euq zaqyo Sawrlaqmoq zir-anr nar uqduq tanqnymr nymrma laer kur-euq mae. Nar aerkhawf khoer tiqpov bideuv pyav-awr nae par tsov par-euq khawf, nyiq pov tiqpov khawf AD 70 khof-anr Lormav guirzaq nae bidae pyav jir-aq. Nar, teumirnae iqnan-aq uqduq tanqnymr nymrma khoer maqjav de. Tiqnymr taef-aer maqjav-eu khoer iqnan-aq, mirkhanq doeni, mirtsaq tanqkhawr doeni javlar-aq. Aqgar jav gar aerlar aernar, nawr, ngar, aqdui heu ma, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu. Aqmeq. Ngaq mawrdo heu-aq aersheq, yawshawr saflar-eu uqduq tanqnymr nymrma ma. ฉันนี่แหละ คือ พระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ De teumirnae, hae iqnan yahaw-eu guiqshuir lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir aqjeq jeq laer aermawf la laer irnov haw-ir ma, arlawq. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu. Ya'we Miqyaer-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ถ้าเรามาบ้านของพระเจ้า เมื่อออกไปลานบ้าน ทั่วโลกนี่แหละคือลานบ้าน ลานพระนิเวศของพระเจ้า เราก็จะเป็นพร มีชีวิตที่ได้รับพรและเป็นพร Arlawq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ghaq-eu taf nar, aqgar jawr-ir khawf guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeuf nya mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq povtser kar-eu, aqjeq mirnae ya povtser la aernar, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqmeq. Nar teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr povtser kar-eu de. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqjeq-anr tiqjeq paq-anr povluf mae. Sanqbof dzawzaq, zaqsiq tsawrganr povluf, arlawq, nar, gar mr-eu tsawrhaq pyurshuir povluf. Aerkhawf yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq-anr povtser paq-aer ghae-a. Aqmeq. Aqdui heugar jawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq povtser lar-euq ma, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser nar yawmuiq jeq ya povmawr mae laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae, arlawq. Aqnyiq Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni tiqkawv lof gui kar-eu. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Ok, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 26 dzawq ma, arlawq, aqjeq garkawv-a laer, สภา saeqghawv tsov-eu arlawq อาทิตย์ที่แล้วเราได้ดูถึงการสร้างพลับพลาในอพยพบทที่ 26 Nar khoergar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a. Kalizaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr nae joekaq jir naeqlaf-euq mae. คริสเตียนอยู่ในพระคริสต์จึงถูกปกคลุมด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ OK, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a. Yeqsur-euq zaqlanr-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu oeqcoer oeqpyawq jawrdoe taq-euq Miqyaer-euq jawrduq mae. สาวกของพระเยซูที่กระจายอยู่ทั่วโลกนั้น คือผู้ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย De, teumirnae, aerma กรอบไม้หรือ terbyaf khoer lawr, zaqlanr maqngeur nar Kalizaq, กรอบไม้นั่นคือสาวกหรือผู้เชื่อหรือคริสเตียนที่กระจายอยู่สี่ทิศทาง เหนือใต้ออกตก arlawq. คริสเตียนหรือสาวกของพระเยซูคือพลับพลาหรือพระวิหารที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย OK, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a. Yeqsur-aq, aqdui ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu Miqyaer jawr-eu gar urler-eu larghov mae. พระเยซูเป็นประตูเข้าหาพระเจ้า ผู้ทรงนั่งอยู่พระที่นั่งกรุณา Arlawq, พระบัลลังก์ของพระองค์มีชื่อเรียกว่าพระที่นั่งกรุณา Arlawq, Miqyaer-euq nuirmanq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer kur-a de. Teumirnae, nar nuirmanq-anr nuir ghaq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae laq? Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mae de. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr sharpov kar-eu teu-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu. Mirnae heujawr-aq, aqjeq garkawv ya dzawgeuf-a laer dov-ir sanqbof deuvma 27-anr nae, guiqshuir lawrduq saeqghawv pov ka hawr-eu tsir, แท่นบูชา ลานพลับพลา และน้ำมัน เป็นเรื่องราวที่เราจะอ่านพบในอพยพบทที่ 27 Arlawq, teumirnae, gar maqdzawgeuf-ir minav-aer, 2 Gawrliqtu deuvma 5 21 arlawq, 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Haleluya! Haegar lawrduq-anr heugar nga. Mawrner lawr-eu, cifmyaef lawr-eu, yawr lawr-eu, yamir khaqkhoeq lawr-eu, jeqzaq teudeuq tiqjeq paq mr banq-a laq? Mar, jeqzaq teudeuq tiqjeq maqmr banq maqmr laeq-a de. Aerlaw hawrkhawf ni Irsaqleqlav tsawrhaq-eu yawbanq yawlaeq aqyawfmaf khoertav ciqdav naeq-awr bafdav naeq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq yashir caeq aqyawfmaf bishir dan-awr nae haeq gar lawrnaeq-eu gar toeqmaeq naeqlaf-a de. Teumirnae, aerkhawf iqnan keuvle nga Kalizaq mawrner cifmyaef yawr yamir khaqkhoeq saefsaef-aer maqpar lawr ma. Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan naeqlaf-eu gar, lawrbyan naeqlaf-eu gar jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Aqmeq. De teumirnae, haeq khoerjeq yaerbof yawoer-euq darkawq lafyaq nar haeq teu nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zir darkawq lafyaq nar haeq teu nga. Aqmeq. De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr khawf ni, aqyawf mawrdo darkawq lafyaq khoertav lawrnaeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq yawshawr khoer aqdui-anr urler-awr, aqdui-euq yawjawf khoer aqyawf-anr urler-awr, aqdui tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Nar aqyawf iqbax pyeuf-awr nae yakamr shir-eu mae. Haeqgar teu maqpyeuflar minav haeq heu jav nga. Arlawq, jeqzaq tiqjeq maqlaeq gar, tsawrhaq-euq iqbax baqdanae shirdan-awr, jeqzaq-euq yawshawr khoer, yawlaeq maqanr jeq khoer, tsawrhaq za-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heu-aq Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr tser-euq mawrlar mae. Teumirnae Miqyaer Aqkaqzaq-anr khawf tser-awr, Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tser ma. Aqmeq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! Miqyaer ngaq-anr kur mae laer siqnya-awr, Miqyaer ngaq-anr tser mae laer siqnya-awr, ngar Miqyaer-anr tsergeuf ma laer aer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae, laqkhaq caer mae, nuima zifdan ni ghae taef-a, nuima tmqjawv ni ghae taef-a. Aqmeq. De Miqyaer nawq-anr tser mae, nawr lawr nae Miqyaer-anr tser ma laq arlawq. Haeqdov ir-eu sanqbof deuvma 27 mawrkawr kawr ngae tiqjawr, deuvzaq tif-anr nae yaef-anr keuvni-aq, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq teu garkawv mae. Nar, deuvzaq 9-anr nae 19-anr keuvni-aq, saqpar saeqghawv-euq povka. Deuvzaq 20-anr nae 21-anr keuvni-aq, tsirkhmq-anr yashaef anr-eu tsir-euq garkawv, saqloq-eu tsir garkawv. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga aernar, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าไม้กางเขน De, arhu arnan yaerbof yawoer lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur yawrzaq lof maqdaef le-euq siq khoer-aq, haeq heu mae. Arlawq, aqjeqzaq saef saef-aer lawr-aq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq yawrzaq pyeufle-a. Arlawq, พระเยซูได้มาเป็นพระเมษโปดกลูกแกะของพระเจ้า Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Aqmeq. De, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya ngae, aqdui aqyawf-anr muir ngae, aqdui aqyawf-anr nae garmanr kaq gar jawr ngae nae, aqdui-euq iqbax gharduq shirdan nga. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 20, Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav bitaf taeq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq paw yadaef luf-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Haleluya! Arlawq, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr nae aqyawf mawrdo lawrnaeq ma. ด้วยความรักที่พระองค์มีต่อเรา พระองค์ได้ยอมสละชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเรา Teumirnae, haeq dzawgeuf-eu teugar tiqpov par-aer ma jeq laer-a laer, dzawgeuf-eu ardanq bae jeq, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. De teumirnae, lafyaq laer kur nga. Sanqpaq Yeqsur nae yadaq-aq, lawrduq teu hmq lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 18 aer-eu, lafyaq-euq garkawv-aq, cawv-ir luf-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu dawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq zaluf-eu aqdui-euq gharduq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Haleluya! De, darkawq lafyaq teu-aq, khoerjeq maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, jabu jadoer-eu jeq, gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, aerkhawf ni-eu aqdui Miqyaer-euq zaq gharduq-aq, baoq pyeuf-a. Aqdui iqbax-anr nae bibuq-ir naeqlaf-eu jeq arlawq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 maqhaw ni aer nya mae teu ma. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Morseq-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 1500 khof, arlawq, 1500 khof aerghaq jav ngae daef yaf-awr nae, hae, lawrduq heu janr-euq. Aerkhawf, Morseq zir 1500 khof dzeur-ir nar, haegar lawrduq heu-anr darkawq lafyaq laer kur gar aqyawf lawrdanq le-euq mae. Arlawq, teumirnae, lawrduq-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าไม้กางเขน ขอบคุณพระเจ้า Hae tiqkawv lof gui ma de khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 27, dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq garkawv-anr tafler-awr nae deuvzaq tif-anr nae gui ghae ma. Ya'we Miqyaer aer-eu, aqkaqshar darkawq yur-awr, yawmanr paw ngaq cav, yawjer paw ngaq cav, yawgor paw smq cav byan-eu oeqkhawr oeqbawq-aer ghae-eu lawrduq tiq hmq janr-awq. Oke, gar haw ma de. 1 cav นี่คือ arlawq, หนึ่งศอก heu nga, 1 cubic. Teumirnae 1 lmr heu nar 4 cav byan nga. 1 lmr heu nar 4 cav. Teumirnae 1 lmr taf 1 cav nar, haeqgar nae laer pardawv tsaf-euq-ar nae, yawmanr paw teu, yawhuiq paw teu, oeq khawr oeq bawq-aer. Teumirnae ngaq laer aernar, guiqlanq yawdzanr laer aermawf-a. De, haeq heu nga Sanqpaq Yeqsur lawrduq-anr teugar lawrdan le naeqlaf-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javmae de. Nar oeq khawr oeq bawq-aer ghae-eu teu-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni oeq coer oeq pyawq-anr jawr-eu tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr jav keuv mae, javluf mae laer aermawf-eu mae. De, gaqlaq pyur-eu gharduq taef maqngeur-a, lafbui tsawrhaq deuq-eu gharduq taef maqngeur-a. Mirkhanq doeni janr-eu oeq coer oeq pyawq-anr jawr-eu tsawrhaqzaq-anr guiqlanq yawdzanr javluf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Nar yawgor paw nar 3 cav, yawgor paw arlawq heu paw nae nar, ngar heu 4 cav yawmuiq paq-aer maqbyan nga. 3 cav arcuiv byan. Teumirnae yawgor paw heu manni aerghaq gor-eu jeq nga. Ngaq bafpu manni lawr, bafpu manni gor-awr nae, nar tiqkhaeq nga laer mae, haeqgar ghanrcae nga laer mae, smrkar dawv-anr-awr nae, haeqgar baf-anr-awr nae, lafov nga laer mae, aerma miqdzaq keuqdov-awr nae, haeqgar dzanpuiv-awr nae lawrnaeq nga. Ok, deuvzaq nyiq-anr gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Lawrduq-eu lafcoer oeq coer luf, uqcoer janr tsov-awq. Uqcoer khoer oeq kanq-aq, lawrduq naeq-aer aqyawf tiq hmq bipyeuf-awr guiqshuir yaw-awq. Khoerjeq heu, lawrduq teu aqjeq nae janr-a laer, darkawq nae janr-a de. Darkawq khoer aqjeq darkawq nga laer, aqkaqshar darkawq aer sher. Aqkaqshar darkawq, ไม้อะคาเซีย nae-a, แข็งกว่าไม้สัก ไม้โอ๊ก arlawq, ทนพายุ jaqlaer-anr daq-eu, uqyaer-anr daq-eu, kharshuif-anr daq-eu, yawgui-anr daq-eu, yawtsaef-anr daq-eu, ghanrceuvni ghae-eu arlawq. Haeq khoer darkawq nae janr-awr nae, aerkhawf darkawq nae taef-aer janr nar dzanpuiv ler ngae geuf nya mae laq? Miqdzaq dovle nga. Teumirnae guiqshuir nae yayaw nga arlawq. Tiq hmq hmq lan nar, oeq coer oeq bawq-anr gar aqyawf coer aqyawf-anr uqcoer yadawv tsof nga. Nar uqcoer teu aernar ghaq laer khawf aermawf, baoq laer khawf aermawf-a de, yawshaef khanqsaer laer khawf aermawf-a de. Mirnae aqkaqma uqcoer coer khawfni-euq aqkaqma uqcoer-anr arcuiv durler nya arlawq dawqtsuif arlawq. Ok, deuvzaq smr tiqkawv lawr gui ghae ma. Lawrduq-anr zmq-eu keuka heudeuq dawqtawvluf guiqshuir nae janr-awq. Khaqlaer yav anr-eu oeqlanq, kawvghawv, khmqmaq, shaqzoq hawr-eu guiqghawv teu aqjeq jeq nya laer uvlar mya laq? Uqshoe keuka-eu gar jav mae lawr, khoerjeq lawrduq-eu maeqshi jav mae lawr, aqgeu hmq maqghov lar nya. Oeqlanq siqnya taef arlawq. Kawvghawv nar khoerjeq lawr, pur-aq lawr, de, khoerjeq lawr, khaqlaer-anr yatawv, miqdzaq-anr laer yatawv-eu mirnae lawr, de, kawvghawv nar aqjeq-a siq, khmqmaq siqnya taef arlawq. Shaqzoq siqnya ma laq? Shaqzoq, shaqzoq nar guiqshuir nae janr-euq darcae nga. Khoerjeq laer aer siq nya-eu lawr, soeqtsov nya-eu lawr. Nar guiqghawv, guiqghawv nar tawvtawv-eu jeq arlawq. Ok, tiq nyiq smr, guiqshuir nae smrkar tiq hmq janr-awr, smrkar-euq khoertav guiqshuir darkhanr oeq khanr janr-awr, smrkar-euq lafcoer oeq coer-anr luf janr tsof taq-awq. Nar, khoerjeq lafkhoer khoerjeq ตะแกรง lof-awr smrkar ตะแกรง janr-awr nae, nar teugar tsaqni lafnyir paw-aq, darkhanr janr-awr nae baf-eu jeq jir ya janr tsof nga arlawq. Ok, deuvzaq nga. Guiqshuir smrkar khoer hmq lawrduq-eu darbanr-euq lafov bijav-awq. Smrkar heu-aq, lawrduq-eu ghawrpan nyiq pav-aer bijav-awq. Arlawq, ghawrpan nar ghanrcae nyiq pav-aer lawr. Deuvzaq kov, khoernar, aqkaqshar darkawq nae lawrduq-eu bafkawq janr-awr, guiqshuir nae yaw-awq. Lawrduq khoer-anr baf ngae, lawrduq-eu gardzer paw tsof-eu darkhanr lafnaq-anr bafkawq cawq-anr-awr yabaf-eu mae. Nawq-anr gawqjawq-eu khoertav aermaeq-eu naeq-eu lof-aer, terbyaf nae lafkhoer paw-aq, khawrlawq lof-aer lawrduq yajanr-eu mae. Arlawq, khawrlawq dov-aer oeq khoer oeq bawq-anr haeqgar aer noeqmawr hawmawr maqngeur nar yawawq awq-aer arlawq, teu oeq khoer oeq bawq-aer tiqpaw ngaq cav ngaq cav arlawq, nyiq cav nar 1 เมตร nga arlawq, 2 เมตรครึ่ง ด้านละ 2 เมตรครึ่ง heulof janr taq-awr nae, haeq heulof-aer heulof ghae nga arlawq de. Oeqcoer oeqbawq tiqpaw ngaq cav ngaq cav ngaq cav nar yawnaf paw arma nya laer smq cav. Nar teumirnae nar ghanrcae gar smr kar anr nga lawr. Smr kar janr-awr nae nar lafnyir paw-aq, darkhanr janr tsof taq-awr nae bafkawq baf-eu armyav ghaq yabaf nga. Oeq ghaq arlawq, oeq ghaq baf-awr nae can-eu gharduq nga arlawq. Teumirnae khoerjeq lawrduq garkawv nae dzawgeuf-eu jeq tiqkawv aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าอะไรครับ ไม้กางเขน arlawq de. Teumirnae, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma dov-ir sanqbof deuvma 27 deuvzaq tiq jeq laer aer-a. Ya'we Miqyaer aer-eu, aqkaq shar darkawq yur-awr, yawmanr paw ngaq cav, yawdzer paw ngaq cav, yawgor paw smq cav byan-eu oeq khawr oeq bawq-aer ghae-eu lawrduq tiq hmq janr-awq de. Teumirnae, heupaw ngaq cav, khoerpaw ngaq cav arlawq, tiqpaw ngaq cav ngaq cav oeq khawr oeq bawq nar, oeq khawr oeq bawq aernar, oeqcoer oeqpyawq mirtsaq tanqkhawr aermawf-a. Oeqcoer oeqpyawq nar ngaq aernar aqjeq aermawf-a laer, guiqlanq yawdzanr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr arlawq, oeqcoer oeqpyawq jawr-eu tsawrhaqzaq-anr bi gaq keuv-ir mawf-eu mae. Nar, yawnaf nar armanr nya laer smq cav, smq cav nar smr tif Miqyaer-anr toeqmaeq mawf-a arlawq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar-anr. Aqmeq. De teumirnae arlawq, aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif-anr nar teumirnae, haeqgar darkhanr janr tsof-awr nae lafnaq janr nae, nar haeqgar lafcoer heu-aq uqcoer laer kur-awr nae-euq arlawq, jeqzaq lawrlar-eu deuq maqlawr-eu siq khoer teugar paftawf taq-awr nae bi janr nga. Nar, lafcoer heu yaerbof lafkhoer dawqtsuif anr duidui-a de, มีความหมายดีมาก เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ปลอดภัย arlawq tiqpov Aqbar Saqloq aer sher. Sanqpaq Daqbir-euq zaqyo, sanqpaq Daqbir nar, sanqpaq Sawrlaqmoq, Sawrlaqmoq teu-aq aqkar nar Saqloqmoq laer kur jeq de. Saqloqmawr, Saqloq arlawq, moq, yawsar jeq lofkani ghae-eu arlawq, nuisar laer aermawf nga. Saqloqmoq, Saqloqmoq bidzoeq mawf-a sanqpaq Daqbir. Aerkhawf Aqbar Saqloq-aq aqyawf sanqpaq geufmawf nya laer arlawq, pirma deuq kur-euq-awr guirzaq 50 ghaq khoer nae yawqhar yawqha, ngar sanqpaq geuf le laer yawqhar yawqha, pirma tiq ghaq nae bi kaq. Nar aerkhawf ni-euq aqyawf janr maqtsaq nga laer, Sawrlaqmoq guirzaq nae bi tae-euq nar, haeq-eu gar lawrduq-eu lafcoer nyaeftaeq ler-awr nae jawrler-aq, heugar aer nyaeftaeq ler jawr nar maqsaef khmq-a laer siqnya-eu mirnae arlawq, nar khoer garkawv yawqpov yawqja taef-a. Aerkhawf ni, heu uqcoer hmq-aq ghaq baoq caevzaf duq laer khawf dawqtsuif jav arlawq. Ok, teumirnae Miqyaer lawrduq heulof janr laer aertaq. Aerkhawf ni yaerbof yawoer-eu lawrduq-aq tov lof ghae nga. Aerkhawf yaerbof yawshuif lafkhoer lawrduq-aq aqjeq laer kur-a laer, darkawq lafyaq laer kur-a de. Ok, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr. Aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-euq markhaeq-eu baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Haleluya! De teumirnae, arhu arnan-aq teugar lawr nga. Iqbax gharduq, nargawr-eu gharduq, caw dzaqlar-eu guq dzaqlar-eu, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle nga laer, arlawq, khoerjeq aerma, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gharduq, bawle zale-eu jeq lawr, cawqcawq taf-eu jeq lawr, dzanpuiv-awr lawr-eu, iqbax gharduq lawr-eu, yawbanq yawlaeq gharduq lawr-eu, aerkhawf ni lawr-eu teudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae darkawq lafyaq khoertav lawrdan jir naeqlaf mae. Aqmeq. Aqdui Yeqsur nae lawr-eu gar jan ngae tiqjawr, guqdzaq cawdzaq lar-eu jeq nae khawf ya buq-ir nya, yaqkhaer yaq-eu gar nae khawf ya buq-ir nya, nar-eu gawr gar nae khawf buq-ir nya mae. Aqmeq. jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu baoq aqdui-anr keuvle-eu mae arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Kali-aq aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaqgar daq-euq mirnae, zanrdawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, arbawr-euq khoertav kharbi gheu ceuq taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, yaqkhaer yaqgar daqluf-eu tsawrhaq mae laer yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Arlawq, teumirnae yaqkhaer yaq-eu jeq aqdui-anr nae bibuq-ir mawf nar, Yeqsur yajan mae. Yeqsur-anr jan nar, yaqkhaer yaq-eu guqjaq tsawrdzaq lar yawjeq navluf-anr nae buq-ir mae. De teumirnae de haeq heu jan-eu lafkhoer guiqlanq bishar-awq. Yawqha gharduq yawqha khawf shar-awq. Aerma aqpoeq aqpiq aqma aqda-euq iqbax maqmuiq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, lafyaq-anr maqghoe nar de maqghaqler nya. Arlawq, yaqkhaer yaq-eu jeq, cawdzaq-eu jeq, guqdzaq-eu jeq, arlawq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar aqdui ghaqler ma. Jan nar kakhof-eu jeq za mae laer Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 aer-a tiqkawv lof aer ma. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima-euq lafkhoer jan nar, nawr kakhof-eu jeq za taef-a. Haleluya! Jan nar yangaeq dov-a de. Khaqmae-anr nae yangaeq dovlaf, ngar jan ma laer. De teumirnae dawqcar car-eu lafkhoer, guiqlanq shar-eu lafkhoer, nar sarkir kamq-eu lafkhoer, de teumirnae hae, khaqmae nae ya aerdov nga. Aerkhawf tiqghaq navnav khaqmae nae aerdov-awr nae taef-aer geufnya-eu laer maqngeur-a laer haeq gar mawrlar nga. Nuima lafkhoer yajan mae. Nuima lafkhoer jan-eu jeq khoer khaqmae-anr yangaeq dovlaf nga laer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu khoer arlawq. Mirnae nar aqdui kakhof-eu jeq za-euq nar, teughaq Sanqpaq Yeqsur nae lawrnaeq nga. Aerkhawf aqdui jir ya lawrnaeq-a de aqdui-euq daefzir. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 tiqkawv lof gui ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-euq baqdanae daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Haeq khoerjeq yaerbof yawoer lafkhoer lawrduq teu nga. Yeqsur-euq lawrduq teu nga. Aerkhawf iqnan aqdui-euq lawrduq haeq heu, ngar heugar lardov taq-anr nae jawr heu ngar jir lawr-eu jeq pyeuf ma de. Ngaq-euq aryamq lawr-eu yawshir-aer laf maqngeur, yawdaef-aer daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq, arlawq, guiqlanq dawqmaeq-eu, dawqcar sheuqghae-eu, sarkir kamq-eu, khoerjeq haeq heu nga. Aqdui iqnan-euq aqdui-euq lawrduq de. Teumirnae lawrduq garkawv dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdanq-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าไม้กางเขน Aqmeq. Aqmirnae lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 122 deuvzaq 1 jeq laer aer nga. Aqcawq ngaq-anr heulof-aer aer ngae, ngar laqkhaq caer-euq ma. Dzawr-awq, Ya've Miqyaer-euq nymr-anr lekar-eu. Haleluya! De khoerjeq aerma nawq-anr jawr uqduq tanqnymr le ma laer aernar laqkhaq caer lar mir-a laq? Or, tov nar maqjir nga siq de. De khoer aer nawr dzawr uqduq tanqnymr le ma, guiqlanq shar le ma laer aer ngae laqkhaq caer lar nar haeq teu ngeur mir-a, tsaq mir-a, guiqlanq za-eu tsawrhaq mir-a. De, aqkar nar laqkhaq ya caer-a arlawq. Khoerjeq yawqnan yawq-aq, วันเสาร์ ngae-aq, mawqtsoeq yawmuiq taqdmq gar ya mr mirnae, khoerjeq aqkuir aqlaf ya laf jawf-a. Or lar mir-a. Aqmeq. Maqngeur nar khoerjeq วันเสาร์ ngae mawqtsoeq yawmuiq dmq-anr can nar yurkhof le teu-aq. Khoerjeq yawcaer gar mr ngae yawcaer dm-eu teu, lavjawf lavjawf-aer mr teu arnavni hawmuiq maqsiq nga. Nawmaf tov hawma laq? Aerkhawf yawshuif dm luf nar maq lavjawf nanr mirnae dm-anr can nga laer hawnya de. Or lar mir-a. Teumirnae วันเสาร์ ngae nan yawjawf dm. Aerkhawf jawrnan ngae nan-aq, kharmuiq-eu kanr dm nae la. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer uqduq tanq-eu, Miqyaer jaceuq-eu laqkhaq caertavni-euq de. Teumirnae laqkhaq maqcaer nya nar lavcaer-awq. Lavlur-awq. Lavcaer-awr nae, lavzor-awr nae, lavdeu-awr nae lar-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq nar, aerma maqngeur nar nawr pyeuf ngae aqma aqda-anr ya uqmawr ler ngae laqkhaq caer laer mir-a laq? Laqkhaq caer lar-awq. Arlawq, aqma aqda naeq-aer yamawr-eu lof-aer, cawq-anr yamawr-eu lof-aer, laqkhaq caer-eu lof-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler-eu jeq yajav arlawq. Ok, Jaceuq-eu deuvma 48 deuvzaq 10 jeq laer aer nga. Nawq-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan jawr-eu navmaqtser poeq nya. Tsawrcawv-eu saeqghawv-eu lafkhoer jawr-eu navmaqtser, Miqyaer-euq nymr-euq ghovkhaeq-anr yawf-awr lof-eu-aq, ngar nuikhanr shir dzaeq ma. Haeq heu zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Haeqgar Miqyaer-euq nymr povka tiqnan yajawr-eu heu-aq, tiqkhaeq yajawr-eu heu-aq, nuigar aryar nan artanr nan yajawr-eu navmaqtser nuima-anr tmq dzaeqlar nya laer. Teumirnae maqsiq, haeq ngar aernaeq nya, nawr uqduq tanqnymr dav-eu guiqlanq shar-eu laqkhaq maqcaer lar-euq nar, nawr aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laq laer hawkanr dan-aq de. Uqduq tanqnymr-anr maqlar mawf, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mawf-eu teu-aq, guiqlanq saflar paw maef-eu jeq maqjav nar, aerkhawf aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq nar, aqdir Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer-anr taf-eu jeq, saflar paw maef-eu jeq jav ma nae. Aqmeq. De teumirnae maqngeur nar, yawqjeq yawq-anr dzaqdaev taq-awr noeqtmq taq-awr nae nuima huiqhuiq-aer nuima zifzif jawr nar, haeq khoer yanr de. Dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq pyeuf-ir-awr, khoer tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf nya. De teumirnae, khoerjeq nawr laqkhaq caer dzawq, Miqyaer-euq naeq-aer cawqcawq-eu jawrnan ngae uqduq tanqnymr dav-eu guiqlanq sharler-eu, uqduq tanqnymr dav lar-eu laqkhaq caer jeq pyeuf-awq. Haeq mirtsaq-eu zaq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq nar, uqduq tanqnymr maqlar mawf-a, uqduq tanqnymr maqdav mawf-a. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer naeq-aer jawr mawf-a. Aqmeq. Aqdui Miqyaer-euq zaq nar, haeq gar uqduq tanqnymr lar-awr nae laqkhaq caer-eu teu nar, teumirnae yawqhar yawqha khawf yamaeq-a. Yawqha-euq lafkhoer Miqyaer-anr taf-eu jeq jawrnan ngae, uqduq tanqnymr dav-eu, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu laqkhaq maqcaer nar, haeq khoer shiqshaq jir-euq nuikhanr, mirtsaq-eu nuinoeq, naef saqdaq-eu jaqmyawf anrluf mirnae ghae-a. Teumirnae ngaq maeqnan aer caw de. Ngaq nuima-or, mirtsaq gaq-eu jeq bidov ir-awq. Shiqshaq nuikhanr bidov ir-awq. Naef saqdaq nuinoeq bidov ir-awq. Ngaq nuima yawshuif shuif-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma. Guiqlanq shar ma. Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer dawq narhaq ma. Aqmeq. Ghaqler ma laq? Ok, teumirnae jawrnan ngae nan-aq, aqdui laqkhaq caer-eu arnan pyeuf-a de. De teumirnae guiqlanq saflar paw noeqpoeq nyalar, noeqmuiq nyalar, noeqmawr nyalar-euq nar, uqduq tanqnymr dav-awr guiqlanq shar-eu gar taqhuiq nya ma nae, noeqpoeq nya ma nae. Aqmeq. Haeq ngar nawq-anr narhaq nya, nawr jawrnan ngae uqduq tanqnymr dav gar arnavni noeqpoeq nyalar le, noeqmuiq nyalar le, noeqpoeq nyalar-awq, noeqmuiq nyalar-awq laer ghaq bif mawf nya. Aqmeq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae laer maqsiq nya-eu le lor. Iqnan aqdui Miqyaer-euq nymr-anr le-eu laer aer ngae tiqjawr ngeur mae. Uqduq tanqnymr davlar gar khawf aermawf-eu mae. Aerkhawf, uqduq tanqnymr davlar-aq tiqjawr lafkhoer tiqnan laer aer-awq. Aerkhawf, aqdui yawqnan navluf, aqdui-euq mawrdo heu-aq, aqdui-euq daefzir heu-aq, Miqyaer-euq jawrduq yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma le laer maqya ngae-a. Aqmeq. Miqyaer-anr guv-eu jeq yajav-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, Miqyaer-anr naeq-aer cawqtaf-eu jeq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq yawqjawr navluf yajav arlawq. Hae, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19-anr nae 22-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Tiq nyiq smr, nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae. Tsawrshawr deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf ghaqkhaer deuq hawr-eu yaerdan deuq nae dawqpaeq baetaq-eu gar tsovtsaf davlef-eu nymr mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-euq lozif pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr nymr nymr lan ni tiqgar gheu tsaf tsaqtaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni huiqlar luf-eu mae. Aqyawf nawmaf-anr khawf Miqyaer-euq jawrduq pyeuflarni, muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer aqyawf-euq lafkhoer tsov-anr luf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr, haeq aqdui uqduq tanqnymr lar ngae laqkhaq caer-eu taef-aer maqngeur ngar. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Ngaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yadov lar. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq yadov lar. Guiqlanq shardawq yadov lar. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq yadov lar laer noeqmawr nae nuima zifdan ni ghae ngae tiqjawr haeq khoer mae. Aqdui Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu. Aqmeq. Aerkhawf ghawqmya pov Kalizaq ma laer aerkhawf ni-euq jawrnan ngae, 10 laf-anr nae 12 laf-anr lawnmr-aq-euq Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu. Aerkhawf jawrnan dzeur-eu tiqnan nae irkaq ghae nyiq nan par irkaq dzaeq laer arlawq, yawqjeq yawq-eu nymr, smrkhoeq tanrjoe-eu nymr bipyeuf-ir taq-euq gar khawf mawrlar nya arlawq. Yawqjeq yawq-aer maqtsaq maqdawr-eu jeq-aer. Teumirnae lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir-euq garkawv-anr tafler nae dzaw nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. วันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ก็ดีกว่า 1,000 วันในที่อื่นใด Arlawq, teumirnae haeqnymr tiqkawv lof gui ma de. Aqdui sanqbof deuvma 27, saqpar saeqghawv-euq povka-euq garkawv-anr tafler-awr nae, deuvzaq ghoe-awr nae gui ghae ma. Nawr saqpar saeqghawv-euq povka dovlarni, dzawqgui paw pyawq-anr 100 cav manr-eu zawr muiq-eu shiqshaq saqpar nae yarkmr taw. Dzawqgui paw aernar, ทางใต้ paw laer aermawf-a de, lafov paw laer de. Nar dzawqnya nar laftav paw nar heu aqkaq kaqmar dawq nga de. Nar saqpar nae saqpar yarkmr yamr nga. Saqpar yarkmr mr-eu khoer 100 cav nar beu armyav เมตร nya. 2 cav nar 1 เมตร nar ประมาณ 50 เมตร nar 1 วาเท่ากับ 2 เมตร ประมาณ 25 วา arlawq. Yawmanr paw 25 lmr arlawq. De teu-aq, dzawqgui paw de. Deuvzaq tser, saqpar gheu taw-eu gharduq pyur ghovkawq soeq anr-eu pyur kuvseuq tsof-eu guiqshuir khawrzeur 20 zeur hawr-eu guiqshuir zeurdanr 25 yalaeq hmq-eu mae. Nar khawrzeur janr-eu khoer lawr. Khawrzeur arlawq laftav kuvseuq nar pyur nae janr nga. Saqpar gheu taw-eu kuvseuq de. Aerkhawf zeurdanr lafov nga laer mae, guiqshuir nae yajanr nga, zifdan ni yajanr-eu mirnae lawr. Ok, deuvzaq 11. Khoerlof-aer durni, dzawqnya paw khawf 100 cav manr-eu saqpar nae yarkmr yamr-eu mae. Saqpar gheu taw-eu gharduq pyur ghovkhaeq soeq anr-eu pyur kuvseuq tsof-eu guiqshuir khawrzeur 20 zeur hawr-eu guiqshuir zeurdanr 25 yalaeq hmq-eu mae. Deuvzaq 12. Saeqghawv-euq nanrma gakhaeq paw-aq, zeurdanr 15-euq khoertav khawrzeur 10 zeur katur-awr, yawmanr 50 cav manr-eu saqpar nae gheu taw. Saeqghawv-euq nanrma dovkhaeq pyawq-anr khawf 50 cav yabi manr-eu mae. Urler-eu ghovkhaeq-eu gardzer tiqpyawq-anr taw-eu 15 cav manr-eu saqpar khawrzeur smq zeur hawr-eu zeurdanr smr hmq yalaeq hmq-eu mae. De teumirnae, khoerjeq saqpar saeqghawv ghovkhaeq tiqkhaeq jav taef-a. Saqpar saeqghawv, khoerjeq saqpar yarkmr khoer khawf tiqghawv, ghovkhaeq tiq hmq jav, saqpar saeqghawv lafkhoer urler khawf ghovkhaeq tiq hmq jav taef-a. Aqjeq laer aermawf-aq, Miqyaer jawrgar le-eu garma ghawqmya kanr danr mae laf? Tiq kanr danr taef-a de. Garma tiq kanr danr taef-a. Ghawqmya kanr maqdanr-a. Arlawq, heugar toeqmaeq mae. Oke, deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma. Urler-eu ghovkhaeq-eu gardzer yawqpyawq yawq-anr taw-eu gharduq khawf, 15 cav manr-eu saqpar khawrzeur smq zeur hawr-eu zeurdanr smr hmq yalaeq hmq-eu mae. Povkar-anr urler-eu ghovkhaeq-aq, zeurdanr oeq hmq-eu khoertav katur taq-euq khawrzeur oeq zeur-anr, nertseuvni ghae-eu saqkanr, nerpuir puir-eu saqkanr hawr-eu saqkanr yawpuir nae zaf-euq 20 cav manr-eu zawr muiq-eu sheqsav saqpar yagheu taw-eu mae. Narhaq heu khoer ghovkhaeq-anr urler gar arlawq, janr-eu ghovkhaeq-eu saqpar khoer doeq oeq jeq anr-eu nae yajanr-a dae tif yawpyur, yawpyur nar yawshawr-anr aermawf-aq, yawpuir nar mqtav, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr aermawf-aq arlawq. Nar yawner nar Sanqpaq Yeqsur siq ya yoerle-euq gar kakhof-eu gar aermawf-aq arlawq. Nar nerpuir nar sanqpaq pyeuf-eu gar. Teumirnae haeq gar saqpar yarkmr mrjawq khoer, yawmanr paw-aq 100 cav, yawdzer paw-aq 50 cav, nar maeqshi paw nga laer mar-iq, ghovkhaeq janr-eu khoer 20 cav janr-awr nae arlawq, saqkanr teudeuq nae yabi janr nga arlawq. Oke, deuvzaq 18 tiq nyiq smr. Khoermirnae, povkar-anr mrlanr-eu muiq-eu sheqsav saqpar nae taw-euq yarkmr khoer-aq, yawmanr paw 100 cav, yawdzer paw 50 cav hawr-eu yawgor paw 5 cav byan-eu mae. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer zmq-eu keuka dawqtawvluf, saeqghawv tsovgar zmq-eu hawr-eu, saeqghawv povka-euq yarkmr mrgar zmq-eu tafcmq dawqtawvluf guiqshuir nae yajanr-eu mae. Mrmyawq keuka teu lawr. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer zmq-eu deuq-aq, shuir nae taef-aer yajanr-a, shuir nae taef-aer yayaw-a. Aerkhawf, saqpar saeqghawv-euq lafnyir paw zmq-eu mrmyawq keuka deuq-aq, aqjeq nae janr ngaq? Guiqshuir nae. Guiqshuir-aq, aerma, aqjeq laer aermawf la aernar, pyur aernar kakhof-eu jeq laer aermawf-a. Shuir laer aernar, sanqpaq maqngeur nar Miqyaer laer. Nar guiqshuir nar, yarkhaq dar-eu jeq. Arlawq, teumirnae saqpar saeqghawv-euq lafnyir paw taf-eu khoer-aq, yarkhaq dar-eu gar taf. Yarkhaq dar-eu gar taf-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq yarkhaq bidar dan-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae, hae, saqpar yarkmr teu nga, yawmanr paw-aq 100 cav, arlawq, yawja paw-aq aerma, nar yawhuiq paw-aq 50 cav, arlawq, nar ghovkhaeq teu nga, saqkanr, yawner, yawpuir, nerpuir hawr-eu yawpyur nae janr-euq, arlawq, teumirnae ghovkhaeq tiq hmq jav-eu taef-a. Nar teumirnae, haeq heu nga, saeqghawv-euq povka, 100 cav, 50 cav, nar yawgor paw armyav cav laer, 5 cav, aqde, 5 cav, yawjeq majeq ngar, 4 cav yawhmq par maqbyan, teumirnae ngaq nae laer yagur le nga. Teumirnae laer hawmawr nya nga, maqhawmawr nya. De teumirnae, haeq heu nga, zaqlanr laer aernar, lanr taq-euq lafkhoer jawr-eu, kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq-anr zaqlanr laer kur-a. Saqpar yarkmr-euq lafkhoer jawrlar mae. Aqmeq. Nar lafkhoer paw aqjox-aer aqjeq jav-eu aqjox muiq-eu laer lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq hawmawr nya mae laq? De Kalizaq maqngeur deuq aqduimaf heugar lar-awr nae guiqlanq sharlar-eu aqjeq janr-a ler teu, aqjeq mirnae janr-a laer ghovshaw nya mae laq? Maqghovshaw nya. Aerkhawf aqduimaf heugar lafkhoer urlar-eu deuq-aq, aqjeq janrluf le, aqjeq mirnae janrluf le laer aqdui dawqtsuif ghovshaw-awr nae janrluf ma. Arlawq, haeq heu nga, saqpar yarkmr teu taw-euq baqdanae saqpar saeqghawv-eu povka dovlar-euq arlawq. Teumirnae guiqshuir lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. วันเดียวในพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่า 3,000 วันในที่อื่นใด arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 27 deuvzaq ghoeq tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawr saqpar saeqghawv-euq povka dovlarni, dzawqgui paw pyawq-anr 100 cav manr-eu Sheqshav saqpar nae yarkmr tawq arlawq. Nar dzawqgui paw 100 cav nar dzawqnya paw khawf 100 cav, gakhaeq paw 50 cav, nar dovkhaeq paw 50 cav aerkhawf ni-eu smq tsaev birtsaev taq nga arlawq. Ghovkhaeq jir yajanr anr-eu mirnae arlawq. Jaceuq deuvma 84, jaceuq deuvma 84 deuvzaq 10 par gui ma. Nawq-euq nymr-euq povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan jawr-eu navmaqtser poeq nya. Tsawrcawv-eu saeqghawv-euq lafkhoer jawr-eu navmaqtser, Miqyaer-euq nymr-euq ghovkhaeq-anr yawf-awr lof-eu-aq, ngar nuikhanr shir dzaeq ma. Aqduimaf jawrnan yawqjawr navluf tiqdzerdzaq-aer narhaq heu nga. Saqpar saeqghawv yawshawr jawrduq khawf aqyawf pyeuf, lawrduq khawf aqyawf pyeuf, hawr-eu saqpar saeqghawv-euq povka khawf aqyawf pyeuf arlawq. Miqyaer-euq dawqpae jawrlar-eu heu aer ma. Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq nymr-anr guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a laer boftaq-euq khawf, nawmaf nymr heu nymr-anr smrkhoeq tanrjoe-eu jawrduq bipyeuf lar taq-euq nga. De, Miqyaer-euq nymr-anr, Miqyaer-euq jawrduq-anr maqtsaq maqdawr-eu jeq, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqbi jav khmq-a. Aqdui-euq nuinoeq nuima khawf maqlaeqhmq ni maqya lar arlawq. Laeqhmq-awr nae yawshawr shawr-aer arlawq, Miqyaer-euq dawqpae lar-eu guiqlanq sharlar-eu, Miqyaer-anr jaceuq lar-eu jeq yabi pyeuf-a de. Khoerjeq khoer heu nuijeq navmaqtser haegar Sanqpaq Yeqsur nuima paer-eu teupov mawrlar mae. Aqyawf uqduq tanqnymr davler ngae tiqjawr, pyur dawqpar dawqpar-aer jeqzaq anq jeqzaq zeur jawrgar. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur pyur dawqpar-eu khawqjeq daeq dzae ghae-awr jeqzaq deuq pyaeq-awr, arcav cav yeuf yeuf-awr nae diqdiq-aer taedov jir-euq mae. Teumirnae Miqyaer nuima-anr paerler-eu-aq, Miqyaer nuima-anr maqmuiq ler-eu-aq, aqyawf-euq jawrduq-anr yawzeu maqbaw ni, arlawq, yaeqbawq saerlu-aer janr gar Miqyaer nuikhanr tiqpawf-iq maqshir nga laer mawrlar. Teumirnae aqdui jir heu Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir paq-aer aqdui Miqyaer-euq jawrduq-anr, arlawq, Miqyaer-anr taqhuiq-eu lafkhoer yawzeu baw-eu jeq yajav, arlawq. Jaceuq deuvma 16 deuvzaq 11 jeq laer taq, Nawq-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nawq-euq armar laf-anr mqmaq maqbyav zarzir lurghaq caerghaq-eu jeq jav-eu mae. Haleluya! De teumirnae aqdir aqmar Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, laqkhaq caer-awr lurghaq caerghaq-eu jeq jav mae, arlawq. Maqsiq teumirnae, de maqlurghaq maqcaerghaq-eu teu-aq maqsiq aqjeq guq laq, aqjeq nae bi paftawf taq le, aqjeq-euq zaqkhav geufluf mirnae, aqjeq anrluf-eu mirnae, aqjeq lavtsoeq luf la nawq-anr laqkhaq maqbi caer larni. Teumirnae Miqyaer-euq maeqshi lar ngae, aerma khoerjeq yawzeu-aq yabaw mae de. Yawzeu maqbaw-eu jeq-aer lurghaq caerghaq jeq maqya pyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer-anr noeqtmq-eu Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aqyawf maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan-awr aqyawf armar laf-anr lurghaq caerghaq-eu jeq byan mae laer aertaq, arlawq. Hae, jaceuq-eu deuvma 100 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq povka urlar-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr jaceuq-awq. Haleluya! De teumirnae aqdui kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu, arlawq, aqyawf-anr jaceuq-eu, aqyawf-anr lawrnaeq-eu jeq, aqyawf-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf ma. De teumirnae tsawrhaq-anr janr haw naeq-eu maqngeur, arlawq, Miqyaer-anr mrnaeq-eu jeq pyeufle, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq nymr-anr lar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nymr povka lar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-eu, arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq lar-eu aryamq mae, arlawq. Mirnae lawrduq saeqghawv povka hawr tsir-eu garkawv tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. วันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่า 1,000 วันในที่อื่นใด Aqmeq. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Lawrduq saeqghawv pov ka hawr-eu tsir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, nymr pov-aq tsir-euq garkawv-anr tafler mae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshaef bya bya-aer daefnya ni, aqmyanluf yawshawr saflar tiqbyan ni yadaef-eu mae. คนของพระเจ้าต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ส่องสว่าง Arlawq, de, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar byan byan-aer yadaef-a aqdui ghaq nae maqngeur, yawshawr saflar-euq baoq nae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20 aer-eu, nawmaf-euq mawrdo-aq yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar-aq Miqyaer-anr nae oe-awr nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer nae arpoeq bif-awr nae aqdui-anr zeur tsaev taq-a Kalizaq-or. Aqjeq arpoeq bif la aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir, Sanqpaq Yeqsur shiq nae bif-awr nae aqdui-anr zeur khof naeqlaf, kakhof naeqlaf, Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni, Kalizaq bipyeuf larni arlawq. Teumirnae, aqdui-euq mawrdo heu-aq, yawshawr saflar jawrduq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr nae, teumirnae aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yadaef-a. Nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu aer ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf mae. Ngar yawshawr saflar uqduq tanqnymr nymrma ma, yawshawr saflar-anr ghoe ma laer maqngaer ni aqmyanluf aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr aqyawf-anr ghoeghoe-aer yadaef-a arlawq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 18 aer-eu, jirbaq taq dawryaef, dawryaef nar, yaw uq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu saflar bibyan lar-awq. Nawq-euq lafkhoer yawshawr saflar bibyan lar-awq aer sher. Nawr yawshawr saflar byanbyan-aer daef-awq. Aqmeq. Daef khoerjeq yawqha-euq ghaq nae maqghaqler-a. Yawqha-euq ghaq, yawqha-euq baoq nae maqghaqler-a. Yawshawr saflar-anr yaghoe mae. Aqdui Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer yawdaef daefle laer nar, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, nawmaf iqbax taqkhar maqza-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf-eu lafkhoer, nuighof anr-awr nanrpov-aer daefluf-eu heuzir-euq tsawrhaq hawr-eu mirtsaqzaq-eu ghanrcae, nawmaf yawlaeq maqanr-eu yawshaef lof-aer byanaeq luf-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-awq. Haleluya! Yawlaeq maqanr-eu yawshaef lof-aer byanaeq luf-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-awq. Arlawq, yawshawr saflar-eu ghaq-anr ghoe-awr, yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoe-awr nae taef-aer, marbyawf maqbaw, yawlaeq maqanr, arlawq, yawzanr maqkeuq ni yawshaef byabya-aer daefnya-eu mae. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae taef-aer, hae, yawshawr saflar ghoe-awr nae yawshaef byabya-aer daef nga laer, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 deuvzaq 23 keuvni, arlawq, muiq-eu saflar-euq arsiq tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav, arlawq. Teumirnae, yawshawr saflar-euq arsiq heu-aq, arlawq, guiqlanq saflar paw yawshaef bya-eu jeq pyeuf mae, arlawq. Teumirnae, haeqgar tiqpov par aer ma. De khoerjeq lawrduq saeqghawv pov ka hawr-eu tsir-euq garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq yawshaef bya bya-aer daefnya ni, aqmyanluf yawshawr saflar tiqbyan yadaef-eu mae. คนของพระเจ้าต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ส่องสว่าง arlawq. Ok, dov-ir sanqbof deuvma 27 deuvzaq 20-anr nae nar, tsirkhmq maqya bimif ni tsir yadawv-eu garkawv-a, arlawq. Deuvzaq 20-anr nae tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Tsirkhmq aqmyanluf dofdov-aer bijav-awr, yawshaef bibya-eu gharduq, tanqpyaev-euq shawrjaev ni ghae-eu saqloq tser Yurlaq laer, nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq yabif naeq-eu mae. Dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer sarkir bawqkeuv-euq maeqshi, lawvkaq saqpar-euq lafnyir paw, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi, Aqloq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo deuq mq cifle-awr, mq byalar ngae keuvni, miqdzaq maqbi miv-ir ni yahaw-eu mae. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq tiqzir sar-eu tiqzir mqmaq maqbyav yarzir-euq zanrtaq khoftaq pyeuf-eu mae. Khoerjeq aerma, yawshawr lawv hawr-eu shawr duibyu lawv laer lawvkaq saqpar tawpav taq maeq lawr arlawq. Nar, yawshawr lawv-anr armar paw-aq, lawrdzar hawqjeq laer sher. Lawrdzar kaqmur hawqjeq. Nar arcar paw-aq, tsirkhmq dofdav duq. Nar maeqshi khoerjeq, lawvkaq tawpav-eu saqpar maeqshi-aq, yawsaw jeq dofdamq-eu hawqjeq laer sher. Jav arlawq. Teumirnae, aerkhawf haeqgar arcar paw nga, tsirkhmq dofdav dmq-eu khoer maqbi miv-ir ni, uqcif nanghanr miqdzaq dofdov jav ngae, uqshawq paw tsir yadawv lar, uqcif taw paw tsir yadawv lar nga arlawq. Nanqga ni dofdov. Aqjeq mirnae nar, yawshawr lawv-anr nanrma yawshaef maqurler nya de. Haeq khoergar yawshaef khoergar ghoe mae. Teumirnae aqjeq laer aermawf-a aernar, povka lawnmr-aq nanrma-euq yawshaef za mae. Nanrma yawshaef aerma. Aerkhawf ni-eu yawshawr lawv-aq, haeq khoergar tsirkhmq dofdav duq khoergar dof-eu yawshaef khoer baqdanae aqjeq laer aermawf lar nar, aqdui Miqyaer-euq gar mr-aq, yawshawr saflar-euq baoq hawr-eu yawshawr saflar toeqmaeq naeqlaf-eu baqda mirnae taef mrnya mae laer aermawf-a. Aqmeq. Haeq khoer saqpar saeqghawv lafnyir paw daef-eu deuq-aq, yawqha ghaq-anr ghoe ghoe-aer aerma, taqma car lawr nanrma ghoe ghoe-aer, aqcawq ghoe-eu lof-aer aqcawq daef-eu lof-aer daef nya mae. Aerkhawf zanqler par ghae tiqjeq-aq, haeq gar shawr duidui-eu lawv-aq, nanrma yawshaef khawf maqurler nya, tsirkhmq khawf maqjav de. Aerkhawf haeq gar shawr duidui-eu lawv-aq, Sheqgirnaq aer sher. Sheqkaqnaq arlawq, Sheqgirnaq yawshaef, Miqyaer-euq yawshaef nae aer dov nga de. Aqdir aqmar Miqyaer-euq baoq arlawq, aerkhawf ni haeq gar yawshawr lawv Miqyaer-euq gar mr gar taf-awr nae-aq, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae yamr gar toeqmaeq-a arlawq. Teumirnae, tsir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshaef bya bya-aer daefnya ni, aqmyanluf yawshawr saflar tiqbyan ni yadaef-eu mae. คนของพระเจ้าต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ส่องสว่าง arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 27 deuvzaq 20-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsirkhmq aqmyanluf dofdov-aer bijav-awr, yawshaef bibya-eu gharduq, tanqpyaev-euq shawrjaev ni ghae-eu saqloq tsir Yurlaf laer nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq yabif naeq-eu mae. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur aqyawf saqloq arsiq-anr dur-a. Aqyawf yabi tanqpyaev-euq mirnae, yabi taftaeq-euq mirnae, yashir-euq mirnae, aqyawf mq khoertav ghofdav ler ngae, yawshawr saflar bifnaeq ma laer aer-eu lof-aer, aqyawf maqjawr-eu khawfni-euq yawshawr saflar bijawr le-aq aqdui nae. Aqmeq. Nar teumirnae, de, heu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameur-ir, yapyaev-ir-euq, yapav-ir-euq mirnae yawshawr saflar bifnaeq laf-euq mae. Nar tiqdzerdzaq nar aqdui-anr khawf toeqmaeq-a de. Aqdui yamr yashar-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni-aq, aqdui-euq daefzir khawfni-euq yapyaev-ir-a, yameur-ir-a, aqdui-euq yawsaw jeq dovlar ni. Daeqhaeq gar ngar heu maeq-eu laer laeqhmq-eu heu khawfni-euq, ngaq-euq irnuf nyaef pyaev nyaef laef-awr nae ngar khar noeq khar sawr dov nya-eu jeq nyaef dovlef-awr nae ngar khar ghae nya-eu jeq tsir dzer dovlef-awr nae maeqlar-eu ghae ma. Haeq teu mae. Tiqpov nav nuima tsawqpuq lar tsawqhuiq lar, maqpar sawv-anr ma-ir laer aerkhawf haeq gar ya nyaef pyaev-a. Nuima maqhuiq, nuima maqpaer, nuima maqcawv laer nyaef puq-awr nae narhaq mae. Tsir Miqyaer-anr ya lawrnaeq lar-eu. Aqmeq. Deuq teumirnae, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq aer-eu-aq, arpoeq ya bif peuq-a. arpoeq bif-awr nae aerma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq. Teumirnae nar heulof janr-eu heu-aq, aqdui-euq ghaq nae taef-aer maqngeur, yawshawr saflar aqdui-anr yabi cawba arlawq. Haeqgar Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 14 nae 16-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq-euq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya-a. Tsirkhmq dov-awr khaqpuq nae moftsanq-eu zanr maqjav-a. Paeqzaq mazaq-aer mawrnya ni, tsirkhmq ciqtaq duq-anr ciqdav taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibyar-awq. Khoerlof-aer mrnar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Haleluya! Erpersu deuvma 5 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae, nawmaf yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-euq zaq lof-aer daef-awq. Haleluya! De teumirnae, de Yeqsur-anr maqghoe nar, yawshawr saflar maqghoe nar, yawzanr mae. Zanrtsuini. Teumirnae, myavpyawq zanrtsui zanrtsui mrtuf taq-awr nae can-eu tsawrhaq deuq-aq, arlawq, yawshaef ya byalar nga. Aqmeq. De, khoerjeq yawshawr saflar-anr ghoe nar byalar nya mae de. Zeqkaqlir deuvma 4 deuvzaq 6 haeq heu maqgui minav ngar aernaeq nya. Zeqkaqlir nar beu meuq sanr nga. Ba aqcawq nae binyaef ghae khoer ghof khoflar-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq tsovshuif lar-eu laer aer-eu, pirma Yawrsuv ghaq naeq-aer ghoflar-awr nae jan-or noeq maqdov-a, maqpyeuf ler nya paq laer, aerma khoerjeq Zeqlurbaqbeqlar aer sher. Zeqlurbaqbeqlar ghaq meuq sanr pyeuf nga arlawq. Nar maqpyeuf ler nya paq laer noeq ngae tiqjawr Miqyaer bimawr le nga, bimawr le aqjeq bimawr le nga aernar, tsirkhmq dovdav duq khoer lafmyav shif myav myav de. Heupaw smq myav, heupaw smq myav narghanr cae tiq myav mirnae, dawqtawvluf shif myav, shif myav khoer saqlo arbawr nyiq bawr nae tsirdawr coeni, yoe-anr yoe-anr-aer miqdzaq dofdov-aer jav gar mawr-aq. Nar, khoermirnae, haeq Miqyaer Zeqlurbaqbeq, Zeqlurbaqbeqlar-anr aernaeq-a, Yeqlursaqlaeq meuq Irsaqleqlav tsawrhaq daefdzaq larni, nawq-eu ghaq nae, nawq-eu baq nae, nawq nae nawr maqghaqler nya. Nawr nuighaq baq-eu khawf tsaq mae. Aerkhawf, Miqyaer nawq-anr cawba nar pyeufler nya mae. Aqmeq. De nawr aqgeu jeq noeqtmq khoer maqpyeufler nya, maqmr maqdzaw ghaq nya paq, maqdzaw jir nya paq, maqmr dov nya paq, maqmr maqpyeufler nya paq laer noeq nar, nawq-eu ghaq taef-aer ghoe nar maqpyeufler nya dur. Aerkhawf, yawshawr saflar-anr ghoe nar, nawr yawshaef bya nya mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tsir nawq-eu lafkhoer yoe-anr lef nar, teumirnae Miqyaer nae Zeqlurbaqbeqlar-anr aernaeq-eu dawq nga heu arlawq. Deuvma 4 deuvzaq 6 aqjeq laer-a tiq nyiq smr, yawqha-euq ghaq hawr-eu yawqha-euq baoq nae maqngeur-eu Miqyaer-euq saflar baqdanae mrnya-eu mae. Aqmeq. Yawshawr saflar ghoe nar ghaqler nya mae. Aqmeq. Nawr aqgeu jeq-anr ghaq baq le maqmr nya paq maqjanr nya paq laer yawshawr saflar ghoe nar ghaqler nya mae. Tiqkawv lof turnaeq laf sher arlawq. Mirnae heujawr-anr guiqshuir lawrduq saeqghawv povka hawr-eu tsir garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq aer-ir ma arlawq. บทเรียนสามประการของแท่นบูชาลานพลับพลาและน้ำมัน ก็คือ ardanqbae jeq aqjeq-a, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-anr lawrdan-euq gar jan-eu tsaq mae. เราควรเชื่อพระเยซูผู้ได้ตายแทนเราบนแท่นบูชาที่เรียกว่าไม้กางเขน arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq yawdzanr za-eu Miqyaer-euq nymr povka tiqnan jawr-eu-aq, nuigar tiqtanr nan navmaqtser poeq-eu mae. วันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่า 1,000 วันในที่อื่นใด Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawshaef bya bya-aer daefnya ni, aqmyanluf yawshawr saflar tiqbyan yadaef-eu mae. คนของพระเจ้าต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อมีชีวิตที่ส่องสว่าง Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Aqda-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq ha-euq iqbax gharduq Ngaq ha Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, darkawq lafyaq laer kur-eu lawrduq-eu khoertav shirdan naeqlaf-euq mirnae, lawrdan naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq-anr noeqmuiq ma de. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Or, Aqda-or, iqnan ngaq ha, nawr ngaq ha-anr kakhof naeqlaf-eu taef-aer maqngeur. Ngaq ha nawq-euq zaq pyeuflar-awr, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufle-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Teumirnae, lanqdawq jawrnan ngae-aq, nawq-euq nymr-eu lafkhoer nawq-euq tsawrhaq naeq-aer, nawq-eu naeq-aer cawqcawq-eu nuigar tiqtanr nan jawr-eu navmaqtser poeq mir-a. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Binoeq poeqnya dzaeqlar naeqlaf, laqkhaq bicaer nya dzaeqlar naeqlaf siq. Khoernar, nawq-euq maeqshi jawr ghaq-euq taf nar, yawshawr saflar tiqbyan ni dov-ir-awr nae, yawshaef bya-eu tsawrhaq pyeufnya ni khawf ni-euq, Aqda-or, haeqgar iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baqluf nar, yawshawr saflar-euq baoq tiqbyan ni shaev-anr naeq-awq. Yawshawr saflar-eu tsir shaev-anr naeq-awr nae yawshaef bibya nya lawr. Laqkhaq bicaer nya lawr. Bighoer bigaq nya lawr. Nuisar bi of nya lawr. Nuinoeq nuima yawmuiq jeq binoeq nya lawr. Nuinoeq ghawqmanrni binoeq nya lawr. Ghawqshaq bigaq nya lawr. Yawmuiq jeq bimr nya lawr. Sarjax bizif nya lawr. Nuinanq nuiyu bi-anr nya lawr. Yawqha nuima-anr bighaq ler nya lawr. Yawshaef bya-eu nawq-euq kuirlaf zaqkhav bipyeuf nya lawr laer nawq-anr tanqshar ma de. Teumirnae iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar nae oe-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan ni biza lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.